Gal al-hikmatu, hikmah yang ke-42, katanya rahmatun tatlubuka wa rahmatun tatlubuha. Ada rahmat yang mencari kamu dan ada rahmat yang kamu cari. Fallati tatlubuka rahmatul hidayati bil bayan. Rahmat yang mencari kamu adalah berupa hidayah dan penerangan. Wali ajliha kana irsalur rusul wa inzalul kutub. Oleh karena hidayah dan penerangan itu diutuslah para nabi, diturunkanlah kitab-kitab. Wallati tatlubuha, adapun rahmat yang kamu cari, itu tadi rahmat yang mencari kamu. Ini rahmat yang kamu cari. Wallati tatlubuha, adapun rahmat yang kamu cari, hiya al-jannah, yaitu syurga. Semua orang mencari syurga. Tas'alaha bil amali salih, yang kamu berusaha untuk mendapatkan rahmat syurga itu dengan amal saleh. Ala qanunil ilmi an-nafi', atas dasar ilmu yang bermanfaat. Berbicara tentang rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Yang pertama adalah rahmat berupa hidayah. Dengan rahmat, hidayah dan penerangan ini Allah utus nabi dan rasul untuk menjelaskan, untuk menerangkan, untuk menyampaikan. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain wa hadainahu an-najdain. Kami Allah beri rahmat petunjuk kepada kamu dengan dua jalan. Yang dibagi tahu, ini ma'ruf, ini mungkar, ini hak, ini batil, ini halal, ini haram. Kan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya manusia pilih yang mana. Dalam hal ini manusia diberi akal, diberi wahyu, diberi rasul untuk menyampaikan kepada mereka supaya mereka bebas memilih dan menanggung resiko daripada pilihan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Masing-masing akan tanggung apa yang dilakukan baik atau buruknya, dan tidak ada sesuatu yang akan dipersalahkan. Di akhirat nanti orang mempersalahkan syaitan, iblis. Dia lapor kepada Allah, ini syaitan, wallah, syaitan. Nah, memanglah namanya saja syaitan. Ketika syaitan dipersalahkan oleh pengikutnya, syaitan bagi tahu kepada pengikutnya. Dan kata-kata syaitan ini direkod oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Sekali lagi jangan kata ini Allah menceritakan apa yang akan dikata oleh syaitan kepada pengikutnya. Katanya wa qala asy-syaitan lamma qudiya al-amr. Ketika hari kiamat sudah terjadi, syaitan berkata kepada pengikutnya. Katanya innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah janji untuk kamu, janji Allah itu benar. Saya pun janji untuk kamu, tapi saya tipu. Jadi kamu jangan mempersalahkan saya, karena saya hanya mengajak, tidak memaksa. Illa anda autukum fastajabtum li. Saya hanya tawarkan, saya hanya promote saja barang ini. Bagi tahu kepada pengikut-pengikutnya, syuf hadza, hadza mungkar. Mari datang, kita seronok buat mungkar. Kampanye syaitan. Mari kita minum arak, mari kita berzina, kita sama-sama masuk neraka. Don't worry. Bukankah itu yang ditawarkan oleh syaitan kan? Illa anda a'tukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Kamu jangan maki saya, jangan tuntut saya, maki dirimu sendiri. Siapa suruh ikut saya? Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyya. Saya tak boleh tolong kamu,
kamu pun tak bertolong saya. Diajak kolektif masuk dalam neraka oleh syaitan, waliyadzubillah. Faham dong? Ketika ingin mengganggu kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Nabi Adam dan Siti Hawa sudah di surga. Ya kan? Katanya syaitan mengatakan kepada Nabi Adam dan juga Siti Hawa, katanya, hai Adam dan Hawa, kamu tahu tidak kenapa kamu dilarang oleh Allah makan buah mendekati pokok ini? Dan bagi nama Syajaratul Khuldi. Syajaratul Khuldi. Khuldi itu kekal. Karena kalau kamu makan, illa an takuna malakaini atau takuna minal khalidin. Kalau kamu makan ini buah-buahan, kamu akan jadi malaikat atau kamu akan kekal di surga. Pertama langkah yang dilakukan oleh syaitan itu pokok, dikatakan syajaratul khuldi, pokok kekal. Yakni maksiat itu untuk menjadi tarikan kepada orang, dipakaikan pakaian yang indah dulu. Kemudian diberitahu kalau kamu makan, kamu jadi malaikat. Atau kamu kekal di surga. Maka pergi makan. Belum lagi dia kata, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Syaitan bersumpah dengan guna nama Allah. Dia bukan guna nama Hubal wala Lata wala Uzza wala nama berhala. Tidak. Dia guna wallahi, dia guna nama Allah Subhanahu wa taala. So jangan mudah percaya dengan orang bersumpah menggunakan nama Allah. Syaitan pun juga menggunakan nama Allah ketika bersumpah. Jangan terpedaya dengan sumpah sebelum memastikan siapa dia. Berapa banyak orang bersumpah tapi dia syaitan juga. Berapa banyak orang bersumpah dia tipu orang lain dengan sumpahnya. Pertama yang melakukannya syaitan. Kal waqasamahumna. Wallahi katanya. Dia bersumpah, inni lakuma laminan nasihin. Saya ini bagi kamu wahai Adam dan Hawa penasehat. Siapa yang lantik dia punya nasihat? Dia lantik sendiri. Tengok pakaiannya guna sumpah. Dia kata penasehat. Orang penasehat ini kan mau yang terbaik, ya kan? Kemudian dipakaikan pakaian tazyin, itu pokok yang dilarang. Itu Allah tak namakan pokok itu pokok khuldi. Allah hanya bagi tahu jangan kamu mendekati pokok ini. Syaitan ketika ingin menipu kepada Nabi Adam, kenapa Allah melarang kamu mendekati pokok khuldi? Dipakaikan dulu. Macam itu juga maksiat, tuh kan. Syaitan kalau ajak kita buat maksiat, curi duit orang, rasuah, tak apa, nanti ambil sikit bagi sedekah. Itu sedekah akan menghapus dosa rasuah kamu. Tak apa buat zina, tak apa, liwat atau homoseksual. Nanti lepas itu kan boleh ada peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Ghafur, Maha Rahim kan. Kalau kamu tak berdosa, untuk apa sifat Allah Maha mengampunkan? Syaitan akan kata macam tu. Dan kerja syaitan menipu orang dengan cara menghiaskan maksiat supaya nampak indah, lezat dan nikmat. Kerjanya daripada dulu seperti itu. Dan manusia banyak terpedaya dengan tipu muslihatnya syaitan. Faham tu? Dan dalam hal ini berbicara tentang rahmat, hidayah yang perlu untuk dicari. Ya. Rahmatun tatlubuka, yakni rahmat yang mencari kamu. Macam mana rahmat mencari kita? Hidayah mencari kita. Bukankah kita yang perlu mencari hidayah? Ya, maksudnya itu Allah menghantarkan Nabi dan Rasul membawa hidayah supaya kamu dapat hidayah. Hantaran Allah kepada kamu hidayah ini melalui Rasul ini adalah rahmat yang mencari. Siapa yang menjadi tujuan kepada hidayah? Ya kita manusia dan juga jin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak pun juga diperintahkan untuk beriman. Wa idzal kutub wallati tatlubuha, adapun rahmat yang kamu cari ialah syurga, tapi dengan amal yang saleh dan juga berdasarkan dengan ilmu yang bermanfaat. Ada kalanya orang mahu syurga tapi tak mahu beramal.
Dalam hadis qudsi Allah berfirman kepada Nabi Musa, katanya, ma aqalla haya'a man yatma'u fi jannati bighairi amal. Alangkah malunya seseorang itu yang mengharapkan surga aku tanpa amal. yakni alangkah hinanya orang itu mau surga tapi tak mau amal. Kaifa ajudu bi rahmati ala man yabkhalu bi taati. Bagaimana saya akan bersifat pemurah kepada seseorang dengan saya beri dia rahmat sementara dia bakhil untuk taat kepada saya. Yani orang itu bakhil kepada Allah dengan taat. Macam mana Allah nak sifat pemurah dengan memberi rahmat kepada dia? Nak sifat pemurahnya Allah dalam rahmat, tunjukkan pemurah kita kepada Allah dengan taat. Katanya dikatakan talabul jannati bila amal dhanbun minadz-dzunub. Orang yang mencari surga tanpa berbuat amal baik itu sudah dosa. Saya nak surga tapi tak nak beramal. Itu sikap ada satu perbuatan dosa. Wa intidharu syafaati bila sabab nau'un minal ghurur. Orang yang hanya menunggu-nunggu untuk mendapatkan syafaat. Saya nak syafaat fulan, nak syafaat fulan, nak syafaat Rasulullah, tapi tidak mau beramal. Ini adalah ghurur, orang yang tertipu. Nak syafaat amal juga. Wartija'ur rahmati mimman la yuta'u humqun wa jahalah. Adapun orang mengharapkan mendapatkan rahmat daripada orang yang tidak layak ditaati, maka sikap itu adalah sikap humqun, kebodohan dan kejahilan. Hada berkenaan dengan hikmah yang ke-42.